tu vois, je leur demandais, bah, qu'est-ce qui vous intéresse, vous, de faire ça? Puis ils disaient, ah ben, moi, ça me détend. Donc, tu vois, qui est pas nécessairement le côté masculin de je veux comprendre, je veux Ouais. maîtriser, là, qui est, ah tiens, tu vois, on voit même pas que ça se trouve, pour ces adolescentes-là, ça joue un rôle de santé mentale, puis que Et là, oui. elles viennent se détendre en réparant des vélos. Je pense qu'elles ont dit ça me relaxe plutôt que ça me détend, mais plutôt que d'être sur un téléphone ou autre chose, tu vois.